Ungeka lalungatyanga awubazi ubomi, ungekathandazi de ibhlukhwe ikhuthukelwe ngamadolo, de uthandabuze ukuba uThixo khona awubazi ubomi. Ungekakhala umqamelelo bemanzi toxo zinyembezi, awubazi ubomi. uNomalanga ibingeyedwa kumama wakhe. Uyise kaNomalanga wahamba uNomalanga ena-2 yeminyaka eyokuphangela emayini eRhawutini. Kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda, kwantliziyo ndise khwela ndoda sowubhatele. Mhla wahamba wazenza izithembiso ezithi ndiyawubhala kweleswekile xa kuphela inyanga, andiyonilibala. Kodwa zahamba iintsuku zaqenqgeleka iveki, zaphela inyanga, wabhokoxeka unyaka, engathumeli imali, engasabhali nakweleswekile. Ibuhlungu intliziyo kaMakaNomalanga, imanxebanxebane igcwele amanxeba, umphefumlo ungamaswili, kuba kaloku baphila ngamabonase ndenzile apha ekhaya. Oh, ndiswela amaphiko, ndizawuntinga ndibheke kubawo. uMakaNomalanga ebezixelela ukuba uzayifundisa intombi yakhe sitsha ngamalanga, ebamba amatorhwana, ehlakule ezigadini, adibanise loo sentana ayifumanayo ngelithi, mntanam ndifuna ufunda ugxotha ikati ezikho ekhayeni apha. Nyani uNomalanga walipasa ibanga le-10, waphuma ngoobhephepheni wayongena kwenye yeedyunivesithi zaseKapa. Apha afike wazimanya khona nabahlobo abarongo abathengisa ngomzimba ukuze bafumane konke abakufunayo. Naye walibala nge-background yakokwabo, wazeka mzekweni, wathengisa ngomzimba. Eyunivesithi oxhele yakhe akabuza ungazwisa zibe 10, akho mntu uzokubuza. uNomalanga wamitha, iyunivesithi yamtyekezela ngaphandle kolwandle, wagaleleka unoposi ngentseni, injixukuxa ehambisa incwadi encane yazisa uMakaNomalanga ukuba uNomalanga ugxothiwe eyunivesithi. uMakaNomalanga wahlaselwa intliziyo khithatha ngomqolo wawunabela uqaqaqa. uNomalanga wasweleka naye yokubeleka, akuva ngogqirha ukuba ufumene isifo sikagawulayo. Washiya inkedama emhlabeni,